Y reswm o'n i wedi cymryd rhan gyda ymweld y Pwmp Gwres Visit a Heat Pump Scheme. O'n i moyn rannu profiad fi gyda pobl. O'n i ddim moyn nhw becso siw gymryd a o'n i'n becso cyn dod i'r Pwmp Gwres mewn, achos mae llawer o gwybodaeth ffug mas na. Yn diwedd dydd mae'n eitha syml. Sim werth colli cwsg dros dod i Pwmp Gwres mewn. Y wir yw mae popeth yn gweithio yn dda iawn. Mae Pwmp Gwres yn arbennig o dda. A chi'n arbed arian, chi'n cyffyrddus, chi'n cael mwynhau popeth amdano fe, really. Fi wedi cael Pwmp Gwres nawr am wedi 2 flwyddyn a ni'n dwlu arno fe. Mae mor effeithiol. Paidwch becso rhy gormod. Os chi eisiau siarad i rywun, cerwch trwyddo'r sgîm hyn. Os chi'n dod i cwrdd â pobl fel fi a ffrindiau a wraig, bydd chi'n deall mwy yn bwyty'r technoleg. Ni'n mor hapus yn byw gyda Pwmp Gwres achos bod e'n mor effeithiol. So, Pwmp Gwres, cer amdani.